A faami, kala gorko tawata way heɓi ma wano ma utilise ma, ma bonni fii ma, anndu ko gorko waɗa huɗa ɗum. Parce que an ay bandi ma ndi e jikku ma ngu no yeru ko mi yi kon. Parce que aduna ɗo ɓe nay sa heɓi debbo faamuɗo diina, yiɗi yimɓe sunna, ari aduna ma o heɓi mo feccere. An le no mi yiiru ma ɗo ni, lan anndi vraiment ka debbo tawata kala gorko jombuɗo mo, wallahi billahi barke on haray mo heɓi. A faami? Donc min ko mi natama, je te comprends parfaitement. Alaa fus ko mi haala ɗo. E ko mi haalanta ma tun, ɗuytu souciji ɗin ka hoore maako. A faami? E essayer d'évoluer quoi, aduna on ko non. Yeeso sattende ko hoyeni. Merci pour le conseil. A faami? Donc, parce que tawi anndi ko ɗum enata toute chose, c'est la communication. Ouais. A faami? Parce que si haalnan mi yiltani doggo, hara mi annda ko wonɗum wonduɗa e mum quoi. A faami? Mi anndi kadi c'est pas facile min na, si que darago ara to wolnalan fi mariage min na ni ni. Bon, c'est pourquoi j'ai tellement évité ça. Fuɗɗike on sujet affaire mariage, mariage, à chaque fois mi évite, mi évite. Même mon papa, ɓaya yewtidi e maɓɓe. No gasa a faami misal ngal ɓe misi ngal. Parce que déjà hari mi yewti ɓe quoi. Mi yewti ɓe fii ma, mais mi inni ɓe, sattu ko sattu, ta ɓe haala ɗum. Yo ɓe accu min tigiri, je vais t'expliquer, fii ya faama. Y a pas de problème. Là, mi nata mi anndi exactement ko wonduɗa e mum quoi. Mais vu que c'est que ɓanginani lan seeɗa, ko mi pullo. A faami? Si mi windanama, mi jangay. A faami? Donc, are mi felatama panti. S'il te plaît, ara, c'est... Non, pas grave. On peut rester en contact. Écoute, non, avec plaisir. A faami? An no woodi jiwɓe gonɗo ɗo waawi ɓe darnde fii dewgal. Au lieu ɓe expliquane ko ɓe wondi kon, ɓe yennama ma ɓe mettinanama. Min ɗo hannde kadi ɗo ni, ay si mi jombaali, la ƴettila wa ma ƴettila wa neene gooto, ma wa jaajiraawo. Parce que yare mi anndi surtout ka goɗɗo quoi en fait. A faami? Are vraiment merci beaucoup. Merci, c'est gentil. A faami? Merci. Y a pas de souci. Ok, awa. On est ensemble, franchement. Babi ma si ari lay. Non, pas ça. Ko Allah woni muuyaali. D'accord, merci. Karimata. Alhamdulillah, mi nani noon ɗum ɗo feƴƴiri ni kadi neene wo. Ɓen ɗon kam ɓe feƴƴini. Moodi ɗum ɗo no satti ko yallagol nan. Ɗum ɗo wowlotaako sifa ɗe dewle ɗo. Sifa o neene gooto ɗo min. Kono ɗum ɗon kadi seyno ɗum ɗa waɗaali. O woye, o woye. Mi yiɗa wulla, may ka suudu, may. May, may. Allahu akbar. Neene. Ɗo e Nzérékoré mi woɗɗi. Min ɗo kam yonde Nzérékoré tawi woni problème, wowta. Alaa to. Neene goy. Eyi, jam. Na alaa ton? Jam tan, alhamdulillahi. Awa, min, miɗo fokkutuno yaltugol jooni. Naam, naam. Ko ɓay on waɗi lan hito, naam, mi tawi yo mi yiltito. Eyyo. Ko lan hawji seeɗa. Naam. Hari. Ko jam wona tana? Bisimilla. Woni ko hewtinimmi ka mon ɗon. Awa, awa. Haray ko sonnaajo wooduno ko mi hi'i. Jooni non, min yewtidi haa o holli lan neene makko tosoko. Ɓe ɓanginani lan wondema kamɓe on ɓe waawata okkude lan min. Ko maa mi hewta ko mon ga, ko onon woni ben jiwo mo mi faala o. Jiwo an on ɗo, o mo hari mo jomba, o gayna, kanko e moodi makko ɓe galdu. O ari ga non. Ɗo hay fus alaa ko tabiti hakkundeeji amen taw. Naam. O nani? Naam. Ɗo ni hiɓe fii seedigal moƴƴay ma moƴƴitata, mi alaa feere. Mi waawata wi'ude mi foday on, mi okkay ma mi okkata. Haray on ɗon? Naam. Fayda, mi waawata yewtude hay fuy fii makko taw, na raɗagol ɗon ko yaawi. Awa, ko jiwo gooto marɗon, hara? Eyyo, Karimata mi mari jiwo. Non, a dey fallullahi. Ko on woni ko mi yewtidi e mum. Acci hakke tun. Min ni, fi Allah, imme. Yaafe baba. Mi inni ya immo. Min on innde on ɗo woltaake ka galle an ɗo. On mo yiyata mi faalaaka fi, ayi ɗo, ɗo ko min jeyi ɗo. Wo ko naa mi fattuujo ɗo kadi. A nani? On mo wonɗa yiwde ɗon de pellet ko mi wi'i mi faalaaka fii makko ka an ɗo, mi faalataake fii makko ka an ɗo. Mi faala ya yaltu yaha. On holluɗo ma mo ton, wo ko neene makko tosooko. So o okkii ma mba, so o okkaali ma mba. Min Baaba Ñaari, Mammadu Yaaɓundu Gacce mi haajaaka rewɗo. Baaba en. Wota, yaafe seeɗa, yaafe seeɗa. Suudu wonaa ɗatal. Sakko no wona hara ko rewa feƴƴa. So hi'i mi yawti cuuɗi buy mi ari ɗo, ko tawde kadi wonaa fii ko boni mi miiji. So hi'i mi iwi ko mi iwi, mi ari haa ko mon ɗo, ko tawde ko fii ko moƴƴi mi miiji, wonaa ko boni. Ayi non ɗon, ko ɗon wonnoo moƴƴataa fes. On mo hiyataa ɗon de, on mo hiyataa ɗon de, on wawɗo wa seere gooki ɗon. On, si tawno ko boni, si tawno ko hypocrite yaagal faalɗaa hakkunde mon, ɗon no waawa wonde d'accord, faamondiron. Kono ko moƴƴi hakkunde maa yon, hara humo mo ngol alaa, ayi on ko daasenaade aljanna, he. Ƴettu yaha fii Allah. Min sa yii enen ɗiɗo eɗen yewtude hakkunde e Allah ko ɓay mi yii annoorayno. Sinaano ɗum harayno mi falino ma leggal. Yaw ka neene makko tosooko, so o okkii ma hannde, ko ɓeyngu ma an tun. Wonaa en esiraaɓe kadi. Si ɗa yiɗi sen fottiɗa, na waawi wiide maɗa fokko ɗum mi haajaaka, na ɓiɗɗo an jombuɗa. A nani? Mi haalane. Andi ko ɗum faala? Dégage. Accu, astafirullah, accu on hakke de, seene. Mi yiɗaa haala kan. Si on ɗon okki on, ko ɓeyngu mon onon tun. Si o okkaali on, ko ɓeyngu. Miɗo anndi non ko ɓurno on moƴƴande. Hara ko maada fokko yaagal faalno ɗon hakkunde mo e makko. Ɗon marsirayno on. Kono yahe fii Allah, yahe, accire ni. Ok, ella ala haray on yaafoto. Nder ko mi... Miɗo yaafino ka neene an jaara feƴƴinno, yahu. Awa, ella ala. Haray mi hewti. Min mi billahi, si miɗo wawno effacude ñalɗe ɗe mi wuuri ɗen fof, ɗe mi wuuri ɗen fof, mi effaca ñalaande nde mi miiji haa mi heɓi fallullahi nde. Min nden ñalaande mi effacayno nde ka histoire am. Mi effaca jour on, mi effaca mois ji ɗin fof, mi waɗa ɗin ɗon, mi waɗa ɗum ngurdam zéro. Hara. Non. La ilaha illallah Muhammadan Rasulullah. Goɗɗo si wuuri, hara o ɗo yahay kadi goɗɗo goo tindintinana gorko arɗo ɓe tindina mo ka. E moodi. Allahu akbar. Ayi non ka dammugal an ɗo, mi winday, mi waɗay goy palaako mi winda ɗo. Kala rewɗo winduɗo o, min no fallullahi, c'est pas ici. Hakkunde ɗo. Ɗo kadi non mi yaha ka misiddaaji, ka daayiraaji fof, mi haalana fof e dow ɗemngal dow. Fallullahi, c'est pas mon fils. Fallullahi wonaa ɓiɗɗo am. Fallullahi wonaa ɓiɗɗo am. Mi wolna ɗum fof, fof annda ɗum. Parce que, e Allah. Taw si miɗo, mi anndaa ko honto mi feggi haa mi heɓi kuññal kun diyal sintaykal haa mi heɓa oo ɗo. Mi ara ko maɓɓe fii jiwo maɓɓe, dewgal sunna e farilla. Ɓe raɗoo lan, ɓe raɗiroo lan wa bareeru. No est-ce que ko ɓe woni baa makko? Sabu pellet ɓe ni mawba rimataa yaaɓa. Non, non. Tuukun no ka nder kosam. Tawataa ɗum ɗo, goɗɗum alaa nder ton. Sinaa ɗum haray wonaa baa makko ni. He? Mais ɗum ɗo si Allahu on jaɓi. Ko woni wo ko woni. Mi annday ko honɗum woni nder ton si mi jomba mo. Sabu non ko dewgal sunna e farilla. Inchallah. Limono mo ko baaye noon, musidɗo. Limo mo. Ni ko Wolof Njaay di waxee rek, dafa am luy ñëw ci soow bi. Mais bu soobee Yàlla, li ci kanam rawul bët. Inchallah Rabbi.